أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بلهرة النبي المصطفى محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وقراباته وأهل بيته أجمعين ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات شيء لله ولهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum ila yaumiddin. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Laqad qala ta'ala fil Qur'anil Karim a'udzu billahi minasy syaithanir rajim hafizu 'alas salawati was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam afdhalul a'mal dawamuha atau kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Barisan tuan-tuan imam yang saya hormati, tuan-tuan Bilal, para ahli jawatan kuasa, jamaah salat subuh, tuan-tuan haji, puan-puan hajat, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, muslimin dan muslimat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, bersyukur kita kepada Allah, berselawat kita kepada Rasulullah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Lama sangat ya saya tak datang sini. Last bulan 8. Bulan 8 datang. Bulan 8. Bulan 9 tu saya ke Malangan ya. Mungkin dah tahu ceritanya. Tapi saya cerita sikit lah. Takut nanti, yalah saya bukan rempit, bukan. Balik daripada mengajar tu saya naik motor. Tapi saya sebenarnya tak ingat. Ini cerita dari apa? Dari polis tu lah. Balik mengajar tu saya naik motor, baru dekat aja, belum jauh. 600 meter macam tu lah. Ada seorang hamba Allah tu berbangsa Cina tu. Dia nak jual kereta dia dekat Taman Sri Tengah tu, depan simpang sebelum Masjid Taman Kasih tu. Tapi terlepas simpang, orang tua umurnya 70 tahun. Bila dia terlepas simpang, dia U-turn aja kat jalan tu. Pusing gitu. Agaknya saya dengan kelajuan 500 km per jam. Laju rasanya ya. Jalan tegak jalan kita jalan saya pun tak ingat. Lumayan boleh tahan laju juga lah kot 80 gitulah. Sebab tu jalan tegak je. Naik motor yang biasa saya bawa solat subuh tu, motor besar tu. Pagi tu sebab saya ngajar jauh ya. Ngajar jauh jadi saya pakai motor tu. Biasa kalau ke sekolah tak pernah pakai motor besar. Pakai motor kecil je. Pukul 10 tu saya ke sekolah tu. Kenapa pakai motor besar hari tu? Sebab pukul 7 tu saya mengajar kat Kahang. Jadi motor ni dah panas, pakai je lah. Walaupun dekat, pakai je lah. Itulah nak kena. Jadi dia langgar saya, dia pusing. Entah saya langgar dia langgar saya, tak tahulah. Apa yang berlaku tu, saya patah lah kaki kiri. Kaki kiri patah. Paha kiri patah. Dengan tangan kiri patah. Rahang pun patah juga. Banyak juga patah-patah ni. Dan duduk hospital dalam 18 hari macam gitu, 20 hari lebih kurang. Masuk besi semula ni.
kaki masuk besi, tangan masuk besi. Jadi sekarang ustaz besi lah, ustaz besi. Alhamdulillah. Nak juga buat sangkal putung tu tapi tak tahan sebab tangan saya tu dah patah terus sangat, dah hancur cuma. Jadi tak boleh dimasuk besi, skru. Ngeri dah. Kaki pula masuk besi panjang daripada pinggul sampai lutut. Besi ni akan tertanam dalam badan kalau hidup 60 tahun, lebih kurang 30 tahun lebih lagi lah. Dia tak cabut lah, insya-Allah. Dia tak cabut lah. Baik tuan-tuan, alhamdulillah, Allah berikan kesempatan kedua atau hidup semula lah. Kalau tengok kan dah 50-50, tak ada harapan. Tapi hidup semula. Mungkin saya banyak dosa, minta ampun tak pernah, jadi Allah bagi sakit. Allah nak ampunkan dosa dengan cara diberikan sakit. Terima kasih pada tuan-tuan, puan-puan, ibu-ibu sekalian, ayah-ayah, haji-haji yang daripada Surau ni ataupun Karyani yang saya kenal, ya, mendoakan, ada yang ziarah, ya. Jadi cepat, termasuk cepat progres ini, ya. Saya sebulan pakai wheelchair, bulan kedua 2 tongkat, bulan ketiga 1 tongkat aja. Ini bulan keempat dah tak pakai tongkat selama ini. Saya dah tak pakai tongkat dia dah hampir setengah bulan. Sekejap aja, alhamdulillah 3 bulan 4 bulan macam gitu. Solat sekarang, tadi saya disuruh jadi imam tapi tak berani, ya. Sebab duduknya itu masih, ini duduk tahiyat akhir atau duduk tahiyat awal, sama semua duduknya sengit. Jadi takut jamaah keliru. Sebenarnya boleh je imam tu di atas kursi pun boleh. Dulu memang sempat Nabi larang imam, Nabi solat, lepas tu Nabi duduk, ya. Setengah-tengah solat tu Nabi duduk jadi imam, yang belakang berdiri semua. Jadi selepas solat tu ditegur oleh Rasulullah, kenapa kalian tak duduk padahal saya duduk? Saya tak nak kalian ini, kata Nabi, seperti orang-orang Romawi yang mereka semua berdiri, rajanya, kaisarnya duduk. Itu Nabi tak nak macam gitu. Itu dalil pertama, imam itu duduk, makmum duduk. Tapi selepas itu peristiwa-peristiwa setelahnya di zaman Abu Bakar, Umar dan seterusnya, ya. Bahkan ketika Rasulullah masih hidup, pernah juga Nabi itu duduk dan belakang berdiri semua, tak ditegur oleh Nabi. Jadi boleh imamnya duduk, makmumnya berdiri, boleh, tak ada masalah. Apalagi kita muafik semua, tak ada yang masbuk, kan. Orang memang dah sini, orang kita sini. Kalau ada yang masuk mungkin agak bingung dia, imam macam mana. Jadi muafik semua, tak ada masalah. Tapi saya tak boleh juga, ya. Kalau boleh imamnya yang berdiri lah, dengan yang duduk. Yang OKU ini belakang aja, InsyaAllah, ya. Saya doakan tuan-tuan, mudah-mudahan tuan-tuan sehat-sehat, ya. Terima kasih atas doa-doa semua untuk saya. Alhamdulillah dapat bertemu lagi kita pada pagi hari ini. InsyaAllah kita akan jumpa, dan ini yang terakhir mungkin, ya. Bukan yang terakhir lah, macam nak mati pula. Lepas raya nanti jumpa lagi. Kan dah nak puasa ni, ya. Ini hari ini 10 Sya'ban pula hari ini. Jadi ini mungkin kuliah kita untuk tahun hijrah yang terakhir lah tahun ini. Maksudnya lepas hari raya, tahun baru itu, ya. Kita sambung lagi insyaAllah. Terima kasih banyak-banyak. Baik. Seingat saya lah, kita surah Al-Kahfi, ya. Sebab kepala dah terantuk kuat sangat ni, lupa semua. Surah tak start lagi surah Kahfi, ya. Tak start lagi surah Kahfi. Kita kuliah tak lama-lama, Jumaat pun dah hari bekerja, kan? Tapi di sini orang pencen semua, ya? Boleh lama-lama sampai pukul 8 boleh. Tak payahlah, ya. Kita kuliahnya sekejap-sekejap aja. Orang Jawa cakap alon-alon asal kelakon, insyaAllah. Tak payah lama-lama. Bunyi jam, lebihkan sikit, sudah. Atau nak tukar hari Ahad, macam mana? Nantilah musyawarah lagi, ya. Sebenarnya walaupun kita ini bicara masalah pribadi kita sendiri, ya. Bukan masalah undang-undang atau apa. Hari Jumat itu walaupun dah sama macam hari yang lain menurut hukum dunia lah, dibuat bekerja semula lah, tak cuti macam yang sedia kala, kita wajib ikut sebab kita bukan hidup dengan beragama saja, tapi dengan undang-undang
hidup bernegara juga kan. Jadi kita wajib ikut undang-undang tu. Tak boleh kita sombong dengan agama kita tu, tak boleh. Saya Islam, cuti mesti Jumaat ya. Tak betul cuti Ahad. Ini beragama tapi sombong. Tak boleh juga. Tapi secara pribadi, hati kita tu mesti, sikap, tindakan kita tu ya, mesti membezakan hari ini dengan hari yang lain. Mana boleh samakan? Allah aja bezakan. Allah dan Nabi aja membezakan hari Jumat dengan hari yang, takkan kita nak samakan. Solatnya sama, zikirnya sama, sedekahnya sama, baca Qurannya sama. Mesti lain. Solatnya tadi tak bawa sajadah, tak apalah sesekali. Kalau bawa terus pun takut diwajibkan pula nanti jadinya ya. Ini benda sunat kalau kita rasa kita mampu buat. Paling tidak tonton, hari Jumat adalah hari istimewa dalam hidup kita, tak boleh lama. Allah tu memang dah tentukan titik-titik terbaik dalam masa-masa itu. Contoh ya, kita main teka-teki sikit ya. Banyak-banyak tahun apa yang terbaik? Ada yang boleh jawab teka-teki ni? Ini menghilangkan ngantuk ni. Saya pun ngantuk juga tu teka-teki. Banyak-banyak tahun apa yang terbaik? Pertanyaannya tahun apa, bukan tahun berapa ya. Kalau tahun berapa? Tahun tadi macam disebut Amul Fil ya, Amul Fil. Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabul fil. Fil tu gajah. Amul Fil, am tahun, fil gajah. Dia kalau fil, dah laju saya berdiri ni. Kalau fil macam gini artinya gajah. Artinya gajah. Kalau full, kacang. Kalau fil, cili atau lada ya. Itu. Jadi tahun itu dipanggil Ashabul Fil, tahun gajah. Kenapa tahun gajah yang terbaik? Karena tahun itu Nabi dilahirkan ya. Kan Nabi dilahirkan tahun gajah. Dalam tafsir surah Al-Fil tu. Bukan tahun full tu kacang. Bukan juga fil itu cabai, tahu cabai, lombok saja. Cili ya, cili. Jadi baris huruf dah beza makna. Maka orang Arab kalau cakap selamat pagi, dia akan cakap apa dia cakap? Sahibul ful. Selamat pagi, selamat kacang full. Maksudnya mereka memang makan roti pakai kuah kacang. Jadi ngeteh bahasa kita gitulah ya. Kalau fil tu cabai atau cili. Tuan-tuan beli cili sebut aja fil, nanti dibagi. Jadi banyak-banyak tahun yang terbaik adalah tahun gajah. Walaupun ketika itu Ka'bah nak dihancurkan oleh Ashabul Fil, tapi Allah jaga. Wa arsala alaihim tayran ababil. Dikirim tayran. Tayran itu burung yang banyak. Ababil, burung ababil nama dia. Tarmihim bihijaratim min sijil. Mereka burung-burung ini bawa 3 batu. 1 di paruh, 2 lagi batunya di kaki kanan dan kaki kiri. Batunya kecil-kecil aja, burung ababil bukan besar. Terus faja'alahum ka'asfim makul. Hancur semua, mati semua. Perlahan-lahan matinya. Yang tak mati satu je yang tak mati. Jadi Ashabul Fil ni mati semua. Sampai Abraha rajanya tu mati semua. Yang tak mati itu seekor, nama gajah itu ya. Kan gajahnya ada 12 ekor dalam tafsir surah itu. 12 ekor besar-besar. Gajah paling depan yang paling besar tu namanya Mahmud. Mahmud ini masa sampai di Taif, dalam riwayat itu diceritakan ada seorang budak-budak memanjat badannya. Pas tu budak tu cakap dekat telinga gajah tu, tarik telinganya gitu.
Apa kata budak tu? Baliklah ke Yaman. Ini tentera ini dari Yaman ya. Dari Yaman, dari Afrika melintas Yaman masuk ke Mekah. Apa kata budak tu? Baliklah kamu ke Yaman atau ke Afrika sana. Tak payah hancurkan Ka'bah tu. Karena penjaga Ka'bah tu adalah penjaga yang tak dapat dikalahkan. Siapa penjaga Ka'bah? Allah Subhanahu wa taala. Ini Mahmud nih, gajah yang namanya Mahmud ini dengar cakap budak tu, dia duduk tak nak bangun. Raja Abraha suruh dia bangun, tak nak bangun. Bila ditolak ke arah Afrika, dia bangun, dia berjalan. Dia ditolak ke arah Yaman, dia bangun. Tapi bila ditolak ke arah Mekah, dia duduk balik. Ada nama Mahmud di sini. Baik, dia tak nak bangun. 11 ekor lagi bangun dan cuba menghancurkan Ka'bah. Diikat Ka'bah ya, dari Taif jalan mereka sampai di Ka'bah diikat. Apa kata Abu Talib, paman Rasulullah? Kambingnya 200 ekor dicuri oleh askar Abraha yang nak menghancurkan Ka'bah. Tapi dia datang, dia minta balik kambing dia. Kata dia pegang pintu Ka'bah, wahai penjaga Ka'bah, saya adalah manusia penjaga kambing. Saya sudah selamatkan kambing saya. Engkau adalah penjaga Ka'bah, maka engkaulah penyelamat Ka'bah ni. Setelah dia cakap gitu, dia naik ke bukit. Abraha ni dengan 11 ekor gajah lagi cuba hancurkan Ka'bah. Lalu Allah datangkan burung ababil, hancur semua, mati semua. Abraha lari sampai balik lagi ke arah Taif. Batu yang terakhir dia dah kena, dah meleleh badan dia. Batu yang terakhir kena dekat dia adalah dekat jantung dia. Jantung dia pun meleleh juga. So dia mati. Tarmihim faja'alahum ka'asfim makul, macam daun kering yang dimakan oleh ulat. Ada baki-bakinya tapi hancur. Yang tak mati siapa? Mahmud tadi. Dia kan patah balik. Ya. Jadi tuan-tuan, kalau ada kucing, bagi nama Mahmud aja. Atau ada yang boleh gajah, bagi nama Mahmud. Itu gajah yang selamat daripada batu-batu yang dibaling oleh burung ababil ya. Dah, itu tahun terbaik. Banyak-banyak bulan Allah dah sediakan. Allah bagi tahu bulan apa yang terbaik. Bulan depan, bulan Ramadan. Bulan depan lah. Kenapa bulan depan tu bulan yang terbaik? Kalau kita tengok Al-Quran ya, Allah sebut itu 12 bulan. Inna iddatas syuhuri indallahi isna asyara syahra. Sesungguhnya kata Allah, bilangan bulan itu daripada dulu, yauma khalaqas samawati wal arda minha arba'atun hurum ya. Daripada dulu ketika diciptakannya langit dan bumi, jumlah bulan itu memang dah 12, tak ada 13. Memang 12 bulan saja. Dalam kitab-kitab, kitab Zabur, Injil, Taurat, dah ada. Bahkan dalam kitab-kitab Samawi yang lain atau kitab-kitab selain yang 4 itu yang kita wajib beriman itu, sudah dibagi tahu di situ 12 bulan saja dalam dunia ni. Kalau ada bulan ke-13 itu sesat lah gitu. Tapi kalau kita tengok, ada tak nama bulan-bulan tu dalam Quran? Tak ada. Hanya satu nama bulan saja disebut. Nama yang lain Muharram, Safar, Rabiul Awal, tak ada Rabiul Akhir, Jumadil Ula, Jumadil Tsani, Rajab, Sya'ban, ya, Ramadan, Syawal, Zulqa'dah, Zulhijjah. Tak ada disebut dalam Al-Quran kecuali satu saja, bulan Ramadan. Syahrul Ramadan alladzi unzila fihi al-Qur'an. Hanya bulan Ramadan saja yang Allah sebut namanya di dalam Al-Qur'an. Betapa istimewanya bulan Ramadan. Makanya bulan yang terbaik itu adalah bulan Ramadan ya. Jadi mudah-mudahan kita semua sehat walafiat. Amin. Allahumma barik lana fi Sya'ban. Ya Allah, berkahi kami dalam bulan ini, bulan Sya'ban. Wa ballighna Ramadan, dan sampaikanlah umur kami. Bukan setakat sampai saja, tapi sehat walafiat, kuat beramal pada bulan Ramadan. Nah, itu bulan Ramadan. Terus kenapa bulan Ramadan terbaik lagi? Tadi kan disebut dalam Quran dia. Yang kedua, kenapa bulan Ramadan terbaik lagi? Karena di situ diperintahkan puasa. Jadi puasa Ramadan itu khusus untuk kita umat Rasulullah. Umat-umat dulu puasa tak? Puasa juga, tapi bukan puasa
Ramadan, tadi tak ada puasa Ramadan. Kama kutiba 'alal ladzina min qablikum. Kita disuruh puasa sebagaimana umat-umat terdahulu puasa. Artinya umat-umat dulu juga puasa. Kita tengok di sini ya. Puasa-puasa nabi-nabi terdahulu. Nah, ada sikit nih. Kan disuruh puasa macam umat terdahulu puasa. Nanti kita baca tafsir sikit aja tuan-tuan ya. Ini karena dah dekat puasa, alang-alang kita buka-buka sikit. Nabi Adam puasa 3 hari setiap bulan. Nama puasanya puasa mutih. Terpanggil puasa mutih kan, selalu diamalkan. 13, 14, 15 setiap bulan. Nabi Adam juga berpuasa ketika mencari Siti Hawa ke sana kemari. Sampai jumpa. Jadi yang suaminya hilang, yang istrinya hilang boleh puasa sampai jumpa. Macam Nabi Adam. Ya. Baik. Kemudian Nabi Idris berpuasa juga sepanjang tahun lagi puasanya. 360 hari puasa terus. Nah, nasib baik kita umat Nabi Muhammad, bukan umat Nabi Idris. Kalau tak puasa sepanjang hari, tak boleh ngeteh kita. Puasa terus hari-hari. Nabi Nuh alaihi salam, beliau juga puasa sepanjang tahun. Tiap-tiap hari puasa Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Musa alaihissalam puasanya berapa hari? 40 hari 40 malam dalam setiap tahun. 40 hari 40 malam. Malam pun puasa. Nabi Musa alaihissalam dan umatnya. Nabi Daud alaihissalam macam Nabi Adam juga ada puasa mutih, juga ada puasa Daud dipanggil, dan ini selalu diamalkan. Sehari puasa, sehari buka. Kan kita selalu buat ya, puasa Daud namanya. Nabi Ibrahim puasa tak? Puasa. Sehari puasa, sehari berbuka. Sama macam puasa Nabi Daud. Nabi Yunus alaihissalam puasa 40 hari dalam perut ikan. Nabi Yunus ya. Ketika ditelan ikan tak makan apa-apa. Ikan yang makan dia. Dia tak makan apa-apa. Puasa 40 hari. Nabi Isa alaihissalam puasa 50 hari dalam setiap tahun. Kan? Jadi semua Nabi yang disebutkan ataupun yang tak disebutkan ada perintah puasa masing-masing. Tapi puasa Ramadan khusus untuk kita umat Rasulullah. 30 hari dalam setiap bulan. Ada satu buku yang ditulis oleh orang kafir. Nama bukunya The Power of Fasting. Ya. Ini orang kafir yang tulis. Dia kata saya adalah termasuk orang non muslim yang suka berpuasa. Dia doktor tuan-tuan. Dia kata dalam badan kita tu ada toksit kotoran yang melekat dalam badan kita, tak boleh dibersihkan walaupun dengan ubat apapun. Tak boleh dibersihkan. Macam ialah enjin tu kan awal-awal bersih, bila dipakai mesti ada yang melekat, kotor. Macam itulah badan kita. Jadi benda tu akan hilang dengan dicutikan. Dicutikan, didiamkan. Berapa lama kata dia dicutikan, atau kita panggil puasa lah. Kata dia 3 hari dalam setiap bulan dan 30 hari dalam setiap tahun. Itu semua kebetulan kita orang Islam 3 hari setiap bulan puasa mutih kita tadi ya. Puasa mutih 13, 14, 15. Atau ada namanya puasa sud sauda atau puasa hitam. Puasa hitam tahu tuan-tuan? Ini kan selalu dengar puasa putih aja ya. Ada puasa hitam. Puasa putih 13, 14, 15. Puasa hitam 28, 29, 30. Kalau ada tanggal 30, kalau tak ada 27, 28, 29. Tiap-tiap bulan. Jadi puasa putih dan puasa hitam. Ini kata penulis buku yang orang kafir tadi itu. 3 hari dalam sebulan perut itu mesti dicutikan. Jadi dia biar belaga satu sama lain nanti bersih. Dan 30 hari dalam setiap tahun. Itu kita dah untung, dah ada puasa Ramadan. Ini orang kafir puasa dia. Jadi itulah fadilat puasa, dan banyak lagi kita tak boleh cerita, banyak sangat. Baik. Ramadan juga dicakap bulan paling hebat karena dalam bulan Ramadan itu ada satu malam disebut malam Lailatul Qadar. Lailatul Qadari khairum min alfi syahr. Lebih baik daripada 1000 bulan. 1000 bulan itu berapa tahun? Tadi sempat tengok juga tadi sebelum solat. 1000 bulan itu sama dengan 83 tahun 333 hari.
83 tahun 333 hari. Jadi kalau kita dapat malam Lailatul Qadar nanti, seolah-olah kita beribadah selama 83 tahun 333 hari. Satu malam aja. Kalau kita tengok itu kan, kita punya puasa Ramadan ini lebih hebat daripada Rasulullah. Itu hati-hati direkam tuh, nanti kalau dipotong apa Ustaz cakap. Iya, Nabi kan menerima puasa Ramadan kan, ini dari segi jumlah puasa saja ya. Kalau kualiti puasanya kalah lah kita. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi itu menerima perintah puasa ketika berumur 55 tahun. Tahun kedua hijrah. Di Madinah dah umurnya 55 baru diperintahkan puasa Ramadan. Wafatnya pula umur 63. Jadi berapa kali Nabi puasa Ramadan? 9 kali aja. Tonton berapa kali puasa Ramadan? Ada 40 kali ya? Ada kan? Nabi 9 kali aja. Kita puluh-puluh kali, banyak kali. 8 kali Nabi 29 hari dapat. Dan 1 kali Nabi dapat 30 hari. Sikit. Nomornya dah 55. Lah kita dari remaja dulu udah puasa sampai hari ini. Mungkin berpuluh-puluh kali. Bayangkan tonton, kalau tonton dapat 10 kali aja malam Lailatul Qadar, 10 kali aja. Di antara berpuluh-puluh kali kita udah jumpa bulan Ramadan sebelum ini, dapat 10 kali aja, kali 80. Seolah-olah tonton beribadah 800 atau bahkan 1000 tahun tonton beribadah kepada Allah. Kalau dapat 10 kali malam Lailatul Qadar. Makanya umat Nabi itu orangnya kecil-kecil, umurnya pendek-pendek, sitin wa sab'in, 60-70 tahun. Tapi amalnya itu umat Nabi terdahulu nanti di akhirat pelik, kan kecil-kecil, tapi amal banyak. Karena kita baik tu haji. Ada titik-titik yang Allah tentukan tu yang terbaik, ya. Baik. Itu bulan yang terbaik. Sekarang banyak-banyak hari. Hari apa yang terbaik? Hari Jumat, dipanggil Sayyidul Ayyam. Hari ini tuan-tuan, Nabi kata afdhalus syams tatlu'u minal masyriq fi yaumil Jum'ah. Matahari yang paling baik yang terbit daripada timur adalah matahari yang terbit pada hari Jumat. Itu matahari terbaik itu. Kalah semua matahari yang lain. Lepas tu banyak-banyak siang. Siang apa yang terbaik? Siang di hari Arafah, ya, itu siang yang paling terbaik. Banyak-banyak malam. Malam apa yang paling terbaik? Malam Lailatul Qadar. Banyak-banyak sikat. Sikat apa yang paling ditakuti? Ini tambahan. Sikat apa tuan-tuan? Sikatan jalan raya. Itu tambahan aja ya. Main-main aja tuh. Dah. Bismillahirrahmanirrahim. Kita baca sikit surah Al-Kahfi, lepas tu kita nanti surah Isra sama-sama insya-Allah. Hafal semua ya, boleh ikut saya sama-sama ya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja qayyiman liyunzira ba'san shadidan min ladunhu wa yubashshiral mu'minin alladzina ya'maluna as-salihati anna lahum ajran hasana. Oke, sampai situ dulu ya. Atau sampai bawah. Makisina fihi abada wa yunzirul ladzina qalu ittakhadallahu walada. Bismillahirrahmanirrahim. Surah Al-Kahfi. Surah ini diturunkan di kota Mekah. Dia namanya surah Makkiyah. Kemudian surah ini ada berapa ayat?
111 ayat ya. Ada 575.770 kalimat, dan ada 6.460 huruf ya. Nah itu surah ini termasuk panjang surah ini. Kalau tuan-tuan dah hafal surah ini, kalau ngaji tak payah tengok Quran, biar tambah lancar. Maksudnya kalau amalkan surah Kahfi ini jangan tengok bawa Quran kecil atau bawa Quran tutup. Lagi satu, kalau ada ustaz atau guru, semakan. Tapi disemakan dulu lah. Jangan hafal sendiri tak pernah disemakan, agak sayang juga ya. Mesti disemakan. Jadi kita nanti baca yakin. Bismillahirrahmanirrahim. Ramai aja orang hafal Yasin, hafal surah-surah tuh. Tapi kadang-kadang dia tak yakin dengan hafalan dia sendiri. Macam tak kuat lah, dia macam hafal mulut gitu. Pop. Bila disimak nanti bersalahan semua, atau telangga sana telangga sini. Jadi pentingnya disimakkan itu biar apa yang kita sebut itu kita yakin dengan sebutan kita. Nah, itu yang hebat. Beramai budak-budak juga ada yang hafal mulut, jenis hafal dengar ya, dengar terus hafal gitu. Tapi semua hafalan-hafalan ini kualitinya di mulut. Ini agak sensitif kalau disemak atau didengarkan di kalang kabut, itu. Jadi saya punya cadangan ya teman-teman. Kalau udah hafal surah Kahfi ini, jumpa tuan imam atau jumpa ustaz atau jumpa siapa, tolong simakkan. Macam gitu. Atau tonton ngaji kan, ngaji biasa, ada kelas ngaji, kalau ada kelas ngaji, bila sampai surah yang tonton hafal tak payah tengok. Ustaz, saya dah hafal nih Ustaz. Tak payah tengok Ustaz. Okey boleh. Macam tu dah hantar azan. Telangga-telangga sikit tak apalah. Ya, namanya di hantar azan ya. Baik. Alhamdulillahilladzi anzala ala 'abdihil kitaba wa lam yaj'al lahu 'iwaja. Sikit di situ saktah ya. Saktah di situ dalam qiraah Hafs. Ada nanti qiraah lain tak payah saktah, berhenti tak apa. 'Iwaja qayyiman. Baik. Alhamdulillahilladzi, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi, dengan nama Allah yang Maha Tuhan semesta alam, segala puji bagi Allah, Tuhan yang menguasai sekalian alam. Anzala ala alladzi anzala ala 'abdihi, yang telah menurunkan kitabnya Al-Quran. Tak disebutkan Al-Quran ya, kitab saja, itu maksudnya Al-Quran. Walam yaj'al lahu 'iwaja, yang tidak menjadikannya bengkok, maksudnya tak ada cacat cela, tak ada kekurangan, tak ada keraguan. Memang wajah itu ya sempurna. Allah Subhanahu wa taala ni sebut menggunakan kalimat alhamdulillah. Maksudnya Allah mengatakan bahwa dirinya itu adalah sesuatu zat yang selalu dipuji atau tempatnya dipuji. Tak ada celah ataupun tak ada ruang untuk dihina, itu tak ada. Itulah maksud alhamdulillah itu ya. Segala puji bagi Allah. Jadi yang terpuji-terpuji itu, yang baik-baik itu semuanya balik kepada Allah. Ada kita belajar sifat 20 ya, sifat 20. Nanti orang tanya kita, kenapa sifat Allah 20 aja? Kita jawab senang aja. Alah 20 aja tak hafal, sibuk nak minta lebih. Kenapa 20 saja? 20 ini maksudnya bukan Allah itu memiliki sifat setakat 20, tapi 20 ini yang ulama tu buat ya, ulama itu ringkaskan untuk kita tu beriman dengan cara memahami ini cukup gitu. Banyak lagi sifat Allah dipanggil kamalat. Jadi maksud alhamdulillah itu segala puji bagi Allah. Kalau sifat 20 itu ringkasan untuk kita pegang, senjata kita lah ya, senjata kita. Bila ditanya Allah ada tak, dijawab dengan wujud. Siapa dulu, Allah ada dulu ke alam ni ada dulu? Dijawab kidam. Sama tak Allah dengan kita? Jawab aja mukhalafatul lil hawadis. Allah tu sendiri-sendiri atau minta tolong malaikat-malaikat? Jawab aja qiyamuhu binafsihi. Malaikat bukan penolong. Itulah sampai 20. Dijawab. Bukan 20 aja. Bahkan semua yang baik-baik dipanggil kamalat. Al-kamalat. Ini sifat 20 ya, sifat
kita panggil sifat 20. 20. Ini hanya sebahagian saja daripada kamalat nama dia. Al-kamalat. Al-kamalat. Apa itu al-kamalat? Segala sesuatu yang sempurna. Ya, segala sesuatu yang sempurna. Yang sempurna. Apa yang sempurna? Yaitu Allah. Apa aja? Yang cantik, yang besar, ya, apalah. Kalau dari segi bunyi apa yang indah ada pada Allah. Dari segi penglihatan yang nampak, apa yang nampak cantik tak, itu Allah juga. Apa yang berkuasa dari segi kekuasaan, itu Allah. Apalah. Jadi yang kekurangan, cacat tak ada. Karena Allah itu memiliki kamalat banyak sangat, takkan nak disebut semua. 20 aja kita tak hafal. Sebab itu saya jawab tadi, 20 aja kita tak hafal. Saya lah ya, saya pun tak hafal. Saya tak hafal ya kalau tak pakai lagu. Pakai lagu baru saya hafal. Allah wujud, qidam baqa, mukhalafatul lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi wahdaniyan, kudrat iradat, ilmun haya, sama' basar kalam qadiran, muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman, muridan aliman hayyan sami'an basiran mutakaliman. Baru saya hafal. Kalau tak pakai lagu tak hafal. 20. Kalau ditulis semua sifat-sifat Allah yang terbaik itu, macam mana kita nak hafal? Ya. Jadi bezanya Allah dengan kita, segala sesuatu yang sempurna dibalikkan atau dinisbatkan kepada Allah. Kita tak sempurna rupanya. Kita sempurna, tapi kita ada ruang. Kita sempurna lah. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sebaik-baik bentuk Allah ciptakan kita. Tapi kita jangan merasa paling sempurna. Sehingga kita tak pernah ada cacat, celah, silap. Tak ada. Se-handsome-handsomenya manusia, secantik-cantiknya manusia, Allah bagi kekurangan. Banyak kekurangan juga ya. Secantik-cantiknya manusia itu ada najisnya. Hidung ada najisnya. Lubang-lubang semua ada najisnya. Kuku cantik, kalau dibiarkan aja panjang, tak pernah potong, tak macam apa. Ya. Lepas tu rambut semua indah, cuba tak dijaga sekejap dah. Sebuah kulit kita, bahkan dunia ini nampak cantik, tapi tetap saja kekurangan. Jadi yang tak ada kekurangan itu Allah. Kalau kita dipuji, ya mungkin patut dapat pujian karena memang kita terbaik mungkin dalam suatu sisi ya. Tapi bila kita dihina, jangan marah. Karena yang namanya kamalat ataupun kesempurnaan yang tak ada ruang untuk dicaci maki itu adalah Allah saja. Kita ada tuan-tuan. Jadi kalau dihina ya saya kan tak sempurna, tak apalah. Malah yang dihina itu tak berbahaya. Yang bahaya itu menghina ya. Dijelekkan, diaibkan, tak ada masalah. Yang bahaya itu mengaibkan, menjelekkan orang lain. Nah, itu maksud alhamdulillah. Baik. Allazi anzala ala abdihi. Abdihi di sini maksudnya Nabi Muhammad, menurunkan Al-Quran kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ala abdihil kitab. Kitab maksudnya Al-Quran. Walam yaj'al lahu iwaja, tak bengkok. Ikhtilalan fil nazmi wa tanafiyan fil makna. Dari segi lafaz, sempurna. Syair paling tak tahulah nak cakap. Dulu orang Arab tuh hobinya buat syair dengan tulisan-tulisan Arab. Kalau dia benci sesuatu, dia tulis syair. Kalau dia suka akan sesuatu, dia tulis syair. Kan ada ya seorang penyair yang hebat, disuruh tulis syair-syair yang memburukkan baginda Rasulullah SAW. Apa kata dia? Saya tak boleh main tulis saja. Saya kena tengok dulu tu Muhammad tu macam mana, baru saya boleh tulis tu lagu syair tu. Berapa lama kamu nak tengok Muhammad tu?
seminggu lah dia kata. Dia intai-intai Nabi diam-diam. Sebab dia nak tulis buruknya Nabi tu dengan lagu dia nantilah. Nah, itu orang Arab macam gitu. Ikut sebulan, seminggu dia ikut. Lepas seminggu dia tak tulis lagi. Kata Abu Lahab, Abu Jahal, mana dah siap syairnya tentang buruk ni Muhammad tu. Tak cukup lah seminggu. Tak jumpa buruk Muhammad tu. Minta sebulan lah. Ni sebulan pula dia intip-intip Nabi. Minta Nabi jalan, di rumah, masjid, di kedai, di warung, di pasar ya. Nabi pergi ke pasar jumpa orang, saat sendiri, saat dengan sahabat, saat dengan ramai-ramai, semualah. Dengan budak kecil, dengan orang tua, dengan orang yang ada jawatan, dengan orang tak ada jawatan. Semua diintai Nabi. Sebulan tak cukup lagi. Apa kata dia? Bagilah saya masa lagi, sebulan 2 bulan lagi untuk menengok Nabi. Tapi tuan-tuan, dalam diam, tanpa sepengetahuan Abu Jahal, Abu Lahab, ni penyair ni tetap menulis juga. Dalam sebulan tu dia tulis. Tapi yang ditulisnya bukan buruknya Nabi Muhammad. Sebab dia tak jumpa buruknya Nabi Muhammad. Apa yang dia tulis? Yang dia tulis malah memuji-muji Nabi Muhammad. Tulisannya tuan-tuan mesti tahu. Yang selalu kita dengar tu. Qamarun, qamarun, qamarun sidnan nabi qamarun. Itu ya, lagu tu. Itu kan memuji Nabi itu. Asalnya dia disuruh dibayar untuk menulis syair yang menjelekkan Nabi Muhammad. Tapi malah tak jumpa buruknya, ditulis syair yang memuji-muji Nabi Muhammad. Wahai bulan, wahai bulan, wahai bulan yang sempurna. Wa ajmalu minka lam tarqattu aini. Tak ada mata yang melihat seseorang yang sempurna sebelum ini sebagaimana saya melihat engkau ya Rasulullah. Macam gitu. Tak ada perempuan yang melahirkan seorang anak laki-laki yang macam ini, macam Nabi Muhammad ni. Ada laki-laki ramai yang dilahirkan oleh daripada rahim seorang ibu, ramai kita laki-laki ini dilahirkan. Tapi tak ada yang seindah, sesempurna seorang laki-laki yang dilahirkan oleh satu orang perempuan sebagaimana Nabi Muhammad SAW. Seolah-olah Nabi itu lahir macam order dulu gitu. Ya Allah, saya nak hidung macam ni. Saya nak mulut macam ni. Saya nak suara macam gini. Saya nak tinggi badan macam gini, janggut macam ni, misai macam ni. Macam gitu. Dah semua ditulis pesan, order, baru kita lahir. Macam gitulah Nabi Muhammad. Seolah-olah dia lahir, minta dulu apa yang dia nak, barulah dia dilahirkan. Inilah sedikit, sepotong, 2 potong syair yang ditulis oleh yang orang nak tulis buruk-buruknya Nabi tadi itu tuan-tuan ya. Kita umat Rasulullah SAW atau manusia biasa ya, memiliki kebaikan-kebaikan, kesempurnaan-kesempurnaan, tapi jangan menutup hati kita, atau kita mesti berlapang dada kalau seandainya kita ada buruknya juga, atau makan orang menjelekkan kita, tak ada masalah. Nabi yang sempurna aja dijelek-jelekkan juga. Terus walam yaj'al lahu iwaja. Dari segi lafaz, Al-Quran itu syair yang paling hebat, sehingga syair-syair Arab yang mereka buat-buat dulu semua kalah semua daripada syair. Coba kita tengok wadduha, kalimat-kalimat ujungnya ya, walaili idza saja, cantik tu, susah tu. Lagi awal-awal ayat yang ajaib, kaf ha ya ain sad, qiraah Hafs. Nanti ada qiraah lain, kaf he ain sad, alif lam mim ra, alif lam mim re. Dan lain-lain lah. Manu, Qaf. Ini orang Arab dah bingung ni, macam mana ni boleh jadi cantik macam gitu. Itulah sempurnanya iwaja itu ya. Dari segi lafaz sempurna, belum dari segi makna lagi. Wa tanafiyan fil makna, makna yang cukup luas. Wa huwa kamilun fi zatihi. Ini adalah gambaran ataupun mukjizat yang mana Allah adalah Tuhan yang maha sempurna, yang menurunkan Al-Quran sebegitu rupa. Walam yaj'al lahu iwaja, sempurna tuan-tuan. Maka kita umat Nabi diturunkan Al-Quran kepada kita untuk kita pegang, bukan hanya dibaca tapi jadi panduan untuk hidup kita. Allahumma arhamna bil Quran wa ja'alna imamau wa nurau
wa hudaw wa rahmah. Jadi imam, penuntun, jadi cahaya, lampu suluh untuk kita berjalan, ya. Dan juga hujah nanti untuk kita di hari akhirat. InsyaAllah satu ayat ini aja ya. Walam yaj'al lahu iwaja. Kita sambung lagi nanti lepas hari raya insyaAllah. Tuan-tuan sehat-sehat semua insyaAllah ya. Jumpa bulan Ramadan. Jumpa lagi nanti kita lepas raya. Selamat menyambut bulan suci Ramadan. Saya minta ampun, minta maaf sekali lagi. Lepas itu saya mengucapkan terima kasih juga kepada semua ahli jawatan kuasa, Tuan Imam, Tuan Bilal, pengurusi dan semuanya. Dan juga terima kasih kepada tuan-tuan sekalian. InsyaAllah jumpa lagi nanti. Aku qouli hadza wa astaghfirullahalazim wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Subhanallah bihamdihi, subhanakallahumma bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli salatan kamilatan wa sallim salaman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhalu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu wa tuqada bihil hawaiju wa tunalu bihil ragaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamamu biwajihil karim wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lamhatin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lumin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi, taqabbalallahu minkum minna wa minkum taqabbal ya karim. Subhanallah.